Saro si Nanay Ivy, 44 anyos kan barangay Murok-Morokan na Rapu-Rapu, sa masaswerteng nakaresibin ng oven toaster hali sa Technical Education and Skill Development Authority o TESDA, katuwangan ako Bicol Party List sa pagkondusir ng toolkits distribution kasugma sa San Francisco Institute of Science and Technology Gymnasium sa San Francisco, Malilipot, Albay. Sabi niya, bilang saro sa mga scholar kan partido sa kursong Bread and Pastry Production NC2, dakulang tabang para sa iyan mga nanodan sa pag-aaral asin man ang oven toaster na dagdag sa magagamit niya sa negosyo bilang may sadiri sarong bakery sa saindang lugar. Dakulang po yun nasa tabing sir sa muta. Arog sa kuya, may saday pa akong business na bakery. Kaya nagpursige ako mag-adal kayan. Tapos nganing maka-avail man po ako kayo na libre bagang toolkits. Sa harong, so bakery ko kaya harayo sa muya. So di sa harong, duman sa Bariumi, may nag-order kay mga cake. Di at least duman makakagibo ako pag may mga order sila. Di dagdag income po baga, dakulao na tabang. Apwera sa Bread and Pastry Production NC2, natawan man yung toolkit ang mga scholar kan partido sa Driving NC2, Cookery NC2, Assembly Solar Night Lamp and Post Lamp Course, Bread and Pastry Production NC2, Service Electrical as in Overhaul Small Engine Course. Kasubagong aga, natawan man in portable sewing machine as in toolkits ang 127 scholars kan partido na nagklase sa dressmaking. Kinibo ang distribusyon sa Santo Domingo, Albay. Excited po ma'am kasi mag-start na magtahi, makakapagsimula na ng opportunity na gumawa ng mga hunda. Masaya po, sobrang saya kasi makakatulong siya. In the first place po kasi, marunong na rin talaga ako mag-dressmaking kasi yung lola ko nga. Then makakatulong din sa amin actually kasi nagtatahi po talaga kami. Kaya malaking tulong kasi yung makina namin dati, sira na. So makakatulong po talaga. Thank you po sa TESDA, as in sa ako Bicol, sa lahat po ng mga tao behind po dito. Presente sa distribusyon sina Congressman Joe Bungalon, Santo Domingo Mayor June Aguas, asin ang kangudan na tugang ni Congressman Saldico na si Diday Ko. Sa inot na inot po ang sakuyang pasasalamat at grateful din po ako sa mga taga Santo Domingo, asin bako sa maskibo sa taga Santo Domingo na may mga araw pong programa kay inio na natataw po ang TESDA at the same time nakatabangan kang ako Bicol Party List na talagang bako lang po sa saindang family kundi po sa komunidad makakatabang po ining programang ini. Well, first and foremost, I would like to congratulate all the beneficiaries of this STEP program, no, which is the dressmaking. So right now, magkakaroon tayo ng toolkit distribution. Nandiyan po yung sewing machine natin, no, na pwede na lang gawing as a starter toolkit. Sa Gabos, congratulations sa mga graduates nitong dressmaking. It's a cooperation project between Ako Bicol Party List and our partner agency, TESDA. So, sana ingatan nindang maray ining sewing machines dahil bibihira ang araw kaining program. Actually, you can see sa face ko, mas excited gari ako than them. Kasi, you know, I wanna empower women talaga. Yun yung dream ko for all of us na lahat tayo, we have our own capacity na mag-make ng living. So we want a sustainable life for everyone. Orgulyo naman para sa manihamiento kan San Francisco Institute of Science and Technology na permisindang napipili kan Ako Bicol Party List na maging katuwang sa pagtabang sa mga individual na may mga gusto pang maabot sa buhay. Mientras tanto, party ang toolkits distribution sa tabang sa hanap buhay program kan partido na may obhetong matabangan ang mga kababayang nasa laylayan na makahawas sa katiosan. Para sa mga baretang tatak Bicol, Ariel Obeya.